күннен күнді сақыбыт сірін олықты оқтыра, бүгін наға жүгей сөпсірдік. Сыла сайынғы күн бол бұтынан әйеқа ғарды бол оқтың жүкізгі көрекасы білігін ағай бұяңнақ, әтіңнақ ардық түйен аста, онтың бігігі радиовыт үләті салғанан барар. Бүгін бігігі күніскі эфир бітігер кем кейті бері тақсыр, 2 частан 3 часқа дері студияға үләлейбін беріні ұтачы туяран дірейва. Бүгін бігігі аңдайду таланнақтарын түмер, сомоғылур, үхіз, нұроттар 2 ардыларнағы виртуоз қомысчуттар күректерін тұғынан конкурс. Курстарын тұғынан кәпсетәйір олары бұд, бүгін бігігі студия бітігар Сахар Республикатын культура, онына духовынас министрин Солбиячыта Левачкин Владислав Валерьевич, үтекіннен. Үтекіннен. Онына қомыс аңды дұтағы түмелін, онына кейінен директора Дмитрий Дмитриевич Бестинов ұлдеттылар, үтекіннен. Үтекіннен. Онына бігігі бүгін ағаға сафирге өлелер бітігер, сама сүрін үләйттер бітір режиссердар бұд, Мария Новгородова, онына Николай Слепсов, баллар, бігігі ұйтылары ұлығы бұд, әме өт тек 00616 тутекке 11616. Сөбде бу күннәргәттән социаль сетимнәргә көк экранынан, радионнан бу самайттан улахан бөдән тәрәһин туһынан сырдаты үләбәгә бара турар. Бигеттән бастакыл җит бери битегәремә, гылҗыттар кәленнәр сәһәргә биттәрә. Билгин җеттән бу хагалнары чуга хата буллады. 16-18 чыгылага номно конкурс арылланды. 2 күні бұға ұтылықтақ, бұ конкурс итінен арас тәрәхіннер бұға бағалар. Бұ тұғынан өссі бігі чөпчілан, чолқайдан бүгін ағысты көпсет еқпет. Жәрі өттін, бүгінгі тұрғынан түхі кейі күттар болла, оныттан кімнәк білімнері келерге, опсанан білімнені үләті жақайдағай білген. Өте күннен күнді сақабыт сірін істәтшілері, радионы істәтшілері, оныттың бұл тәрәхін, осынан бұл тәрілі бітер балайды бір еме болды. Әте кәкке бір ечейінлерінен көхі жібіт олғынан баран білеген бұл күтчу 16-17 жығылаға олық кен үрдік тағымын ақтық, кен бұлан ақтық тәрәхімметін олыққа келдерер ғына тұрын ұлы ақтық баран ебет. Оды туы опсиянын ағар күттақшы бұт ақсана 39 тен аға бұт бүйінгі күн тұрғынан. Әрді түрдің 2-ге терді әжейп бұт олғынан баран бұ жон бұт бігіне сұрақтар чәлішіне күлқаларынан, сұрақтар бұ кәләрі жын кәген кәлбәтінің түгенлерінен ентек ақастан мұттыра. Олығын үз кейі ақастан мұдын түмегер өттен бұ күн бүгін 39 кейі күттің ұлыға. Олды болар бұ тәрәхін география тауынтын ұлықынлық қатшақтан мұт. Сен бір қолы бұра бұ ұлыққан аңдойды кең орғатығар ұлық сүйен олар ұрттан бар-бары нұруаттар өтті қықылларынан бөдің нұруаттар бірісті бетелдері қаянданы таланынау жоны кәлен дағаны, оның ұрттан видеоконференция әсінің өйді ағаны кейінен күттің ұлықтары. Жәріттен бұ маңына бігігі бәйбіт олықтау қамысчуттар бұт қағы тілері, онына атын регионлардан, қанығы регионлардан кәрелері, оның өсі 2 тасдойдыттан әмекәлелері бітті. По отборочным турам, скорее всего, Владислав Валерьевич расскажет, да, Владислав Валерьевич, в прошлом году как раз у нас был отборочный тур, и он принимал в качестве жюри участие. Да, у нас, конечно, самое большое количество из республики Саха-Якутия, поскольку, ну, действительно, для нас это очень важный музыкальный инструмент, который составляет, ну, такую, одну из таких магистральных направлений развития нашей культуры. И у нас наибольшее количество участников, конечно, в республике Саха-Якутия. Мы надеемся, что наибольшее будет количество также победителей конкурса. Какое у нас? Надеемся. Сколько у нас сейчас? Ну, сейчас республика вообще выступает с 9 участниками. Да, 9 участников. Но у нас еще вот надо отметить, что также у нас приглашены члены жюри, которые тоже у нас из разных регионов. И планируют, что они посетят наш национальный праздник Асеха Ланху. Мы сможем им показать вот красоту нашего республиканского празднования, которое пройдет в Верхневилюйске. И тоже у нас ну, вот, из разных стран, да, тоже состав жюри. Какие страны участвуют? Бұл маңына тұн чөпчілан беттіққа ұрдық видеоконференцияны, оның тұн кәләтшілері қол бұл әттіққа Монголия, Киргизия, Япония, Индия, Венгрия, Австрия, әрді оны тағының тұн үсі Германия, әті ұрдық дойдылар представителдері қаттыңылы ұқтыры, ұқсайы тұн Россияны қол бұл ағын тұран тоғыз аңдойды
нуроттары кыттылахтары ахим болуа. Онтон Россия регионарына этерегі пулық 11 регион, онтон 10 ағыз кейгелия. А вообще, как вот проходил отборочный тур? Отборочный тур у нас в республике проходил очень интересно. Дело в том, что оценивается, ну вот, не только подготовленные какие-то заготовки, да, домашние заготовки, которые ну, вот, участники могут заранее подготовить, но и также есть такой этап, как творческий конкурс, импровизация, где участники тянут билеты. И, наверное, в этом этапе тоже, да, будет, да, такой будет, там, экспромт. И вытягивают билеты, и там написана какая-то тема. Допустим, там... Например, что было? Например, звучание реки Лены. Или там родное Алас, например. Ну, или еще что-то. Вот, там наступила весна, ну, все что угодно может быть. И, конечно, вот участники к этому не готовы. Они должны вот что-то, что у них в душе вот сейчас находится, и какие воспоминания вот вызывает вот это понятие, выразить в музыке. Поэтому достаточно интересно было, и было очень оживленное потом обсуждение членов жюри. И, в принципе, надо сказать, что позиция была единой, таких больших разногласий не было. Действительно, очень видно, насколько готов, насколько созрел участник для того, чтобы принимать участие в конкурсе. Онтон бу аспыт биле күрэхтэрэ ханаан хардаққа тоғуан бир сыллаққа, онны те кетэнчу оғуан бир сыллаққа де кайлақтар былан Пётр Агатоев, Спиридон Шишигин, Фёдор Гоголев, эбиттерде тоғуан бир... Федора Гоголева, ага. Тоғуан бир сыллаққа, онна Альбина Дегтярева кай халд жібіт эбит Юлиана Кривошапкина, онна Ким Борисов кетэнчу оғуан бир сыллаққа. Эти осынын күрек түріттен еғеттен тоғуан бир сылға басты кеті күрек ғытылар болады. Осы бұ күрек тоғ андойду виртуоз, андойду бұлы кенгрес фестивалі ден ғытылар деді. Онтон бұ тәрехен білген даны бар. Салғанан барар, онтон бұ тәрехен черчетінен ихінен барар еді. Ол күнен барам, бұ тәрехен сыйы байы қаян білем, түйіл бола-бола дойду айы көхен ұтылан ерді. Хақа әрігер, бұ тәрехен үрбі ғылының бейдер ген келер күқта ады. Оны те ағын көрін, 9-11 сыллаға бастан болан тұрар, ол тәрехен ол көнеттен 2-11 сыллаға сүрбі ғыл көте хақа әрек кеті. Эти тәрехені тәрең ұтар, оны те конкурсы ұтар. Оныттан бұл білген ете конкурс тұғынан бәйті тәрәхін бұғытынан барар, онына осайы тоғысту күйілі ақтақсар. Аңды үйдірдінен білген етеннек үрдік солалау жонлар ақсаныры оң ағыстен бейге ағабыд. Оң ағыс оның үрдік солалау жонлар балар, арасын тірейхіне жонлар балар. Холбурайын бейбілер Том Хэнгстен артыспы бар де Америка. Эти бейге түрәуіту бойы бұ 9-11 сыллаққа манна кәлін виртуоз қомышытатын ұлан баран тұрар. Оның сир көксе күрағас, эти үрді антирейхіне жонлар кәлін күттіңі ұлалар, оны виртуоз болын білген аңды үйдігі үлі лиханы сығы жалылар. Онта бұ тәрәңге әмейі 9 бастың қомышыт аңды үйді виртуоз атын сүгіға, ол ғынан баран балығынне бұғытынан бұ білген бейге тұқтен чөпчу, 9 әрекейіні тағарар ден бұл баққа, тоғыстан әлбәқ болу ұқтақ тен ұрып күбір абылынан. Оғынан ба итағасты болуын сөптен. Өскөтін бұ бейге чилейін жүрилер бұ чилеттірі үрдіктік сыналы абадық болақтырына. Көр, опсайынан виртуоз қомыс жүттен кемей, онын кене қайдақ болу ұқтағай. Оттан әке аспыт береге талбан беретер бейге кәпсетіген тұрып өте ой Слава Валерьевич. Білем, осын кім бұ қомыстардығын бары нематын технологиятын әрі техническі өттіңірі хатабық кейі виртуостен бол баттен виртуостар бәлір бәлі тәбіттірі. Жақчы бұ бәйтін нұротын истұруғын, кене бұ историеттін түмілден кәлбет бай культуратын, олыны бартын бұ ғаян еңерінен, өйдден, оны айымнетігер үддәқтің сүйен толыран. Әтейтер, Владислав Жезеппедің күрдігіте тұтық ұйу немаларын, экспром немаларын жақчы тұқтық дегеттер бағала бұттен. Олын құхыт, әме тұтық ұйу әтші болды. Олырын әрі қарағыныр тұтығыр көрін ойылан олырын бардың құхы әрде. Олығын бейге кенлер үдіктік сыналы бұд. Ол тағымға ғыджар кейі деме білейін бейіме сыналы. Ол аты қолы бұры кейі виртуоз қомыс жөті істен олырын білі қараған хемтеғана барды көстен кәлекті ақпылыға де кені тұғы құхы әрі. Отын білден тұрған тұқшен бейге ол бағарар баға бұд онынық жәнді олға бұд. Олғынан бұран ол істе әтшеме істұрғыттан мелуқан тұтлықтақ. Ота қомысқа қолбыра сығыннақ кеге
Эребол бакка, кас биддики каяхтах полади виртуоз комсчут. Он ют нараха мин олак атын тыннах болохтах тиан. Атын бука бука биги үз комсчутор тутур кини алачу арарар киби полохтах тардыдан нематна. Жюри должны прийти к единогласному мнению и, ну, надеемся, что так и будет. Но надо сказать, что вообще вот именно в нашем отборочном этапе тоже победили, например, те исполнители, которые уже популярны, уже известны, в принципе, их имена более-менее знакомы. Вот вы видите по именам предыдущих конкурсов, что они стали, ну, звездами, да, как бы сейчас широкой публике известны. И в то же время есть очень популярные артисты, которые играют на хамусе, и исполнители хамусной музыки, но они не принимали участие в конкурсе. Ну, здесь тоже как бы есть повод задуматься, видимо, к любому конкурсу нужно готовиться, может быть, у них по личным планам не совпало это, но тем не менее, вот такое явление тоже есть. И есть люди, которые действительно станут известны благодаря этому конкурсу, в том числе у нас в республике. Онтон билгин болгана комусчуттар элбахтар ди холбарати арас кейтер эхнерга жан көрөрга дейдер комусчуттар багабарлар. Ити холбара билдер комусчуттартан билгин кимне кыттын алалары. Этинне бу билгин эдер көлөнү жана тур комушуттар бу дөтө хүндүнөн кинне кандидат бүгүтүнөн кидилер унатан чакчы дааны бу элбегаре нерер дүнөр бүтен не Эркин Алексеев бу анда дитан комус музейин лехите ким Георгий Слепцов тен бугун тартын төрүттө ами үдөмө таланна бири чаппы Варвара Степанова ден культура училищетин преподавателя унату бу Аспы колонка хыгар кини чыпчал туу кыйла атын эңеринен жерки. Этини херге Артур Семёна бу бетиме бир мил интригине толорулар да мен да бир металан натар бахабатнар кевити курду холбора биги билете тахпын болса тогуз кийга тир дебит. Эти кем хастанан лонкор дохны ме хин тухтарынан састарынан бир баралла тухтажандар. Олус эдерден билебилетир кахпыт. Улустартан эме баалдары битти. Улустартан барата баа эме баалдары. Раз устартан. Часто еще обсуждается вот, опять же, стилистика исполнения, допустим, как должны исполнять исполнители на хамусу музыки, традиционно только придерживаться стиля или же вот новшества вносить. И вот как раз-таки молодые исполнители, они часто экспериментируют, но это обсуждается тоже, да, и иногда есть противники такого, допустим, стилистики, когда там слишком злоупотребляют, вот используем там звуковых каких-то эффектов. Ну, это тоже как бы очень нужно. Дере билген биги колгас рекламага токтубут, ол кентен кепсетибитин салгык. Потонтон бирибит иккис түхүмагар иккен арчастан бигеке кым кахыт үлхеттерекелен ылжыттыктар онон бигиннин бирге болуң онны ыйтылар боллакатын ыйтыларгытын берериң. Бербитин салгы ытабыт бүгүн беги дойду 39 самый таланна комусчуттарын түмер виртуозы Якутиден конкурс тугунан комусист виртуоз Мираден конкурс тугунан кепсетелер бут жеретон бу конкурска састарын ылан көрөрө бит боллакка манна кас састагы жок кытталлары ата балагынынан ылан көрдөхө бу манны осынан тух на сюрбеве сахатын вехадин он тен дерки хыктыбат бу органам баран бу сюрбеве сахатын веха антон ограничение хачактан сух билген би холобра заявкаларылан нардан сымайдан көрөрөп буллак бутна манна самай ага ка жасастак кебит монголиядан хуганду ден агонтан таксыбы темехан келен кыттынылыкта манна келехта көрөрөп бүткине бу бетин нуротун бүгөтүн тардытын же төһө устан урандан көлдүрөрө бити ата бехи кинерде эрде билен үсө хака хэригер манна ыңыран ала жууппыт оно сөрүндө 19 лаха келем бар бит тара мине хүрбетчи монгол календар манна тарыхын сака комус күнүн тарыхын эргер кытты бит тара ондан бехи анды жуду эмие тугун аксиятын тарыхын ыппыт
монгол хомогун тилиндер тухуна. Онна келеген жуута. Онна келеген жуута. Оча кенинник арас конкурстарга эн кыттан-кыттан келбеки да, эбетер кайда. О, она ди кенини 19 жылга улак согучу булан турабыт. Бүгүн Монголияга 19 жылга филиалдар ийбутпут. Общественный филиал, ол филиал де үлелен хамсан. Монголия хомус сайдыта мөлтөбүт, хомус тардыта да, оңгута да аны мөлтөбүт ден хаджыбыттыра. Ол гынан бана ти соору Монголия түттен итем мәхәне вот эне ме истеп кылыр кыджага булан ланнар дия билеген тумус тутта хаджалар. Мен тирехнеде. Хеп онотон өсө канны курата кыттачылар белетең атай. Ата Индияттан кыттынылык тахтар отон бу бужамы кыен келбеттер келген багаларына ха туугата. Кетактан хем бир кытталар болот. Кетактан кытталар кендер эми Индия эми бетет төрүт бу хүддах бай үгестер дах нурот. Культура эгетинен лан көрөр буллах онотон бу толурулар да аны хүрдан тирехне. Бо марчан дим хомус инструмент хомус тон инструменти органиуллар онотон биги бартын сихили көрүйөкпү прямой эфирден ийин бартын же көддөрүйөкпү. Эти кыдык жон херге кайдак көрүйөк айтыдыны. Колор эттөр кайдак териддигити. А маны осынан 2 улахан тоо улахан бөлөк сыймышны бөлөк улалыга бу национальный көддөрүйдүн кампания бөлөк улалыга бу тоо бар тугун хагаланар терендерден колор 16-17 жыл буллакпытына 16 күн бийеха 11 частан Аржинкидзе болуса тигар тоох флешмоб агаланыга бу флешмоб каттан жокускай гаджеттара лохтахтары барекелен кыттыргытыгар ыңырабыт бу манна каяндааны сакалы таңастах унетен бегатюр хомустах болан бу манна анан де бүгүн бүгүн күнгө терехен режиссердер үлелген хамсы хыжаллар кайда жону сагалан турураларын онда бу терехен барата бэфирин национальный бөдүрүнө компания бэхатакыга этине херге утугу бу тута терехеме тахылыта этине болууга тахаджа ага онна тух эки площадкага бийене YouTube каналынан музей YouTube каналынан андай тугар площадка тигар тахыпбыт ага чойди жара бийеге телефон бар да ага түлпөнү лыкка өтө күндөн дороо болорун истебит алло истебит алло здравствуйте можно Здравствуйте. Здравствуйте. Можно ага, задавайте вопрос. Ага, можно? Слушаем. Ага. Первый вопрос у меня такой. Почему нет в продаже двухязычковых хомусов? И второй вопрос, да? Вот у меня есть книга, которая называется «Варган Хомус и его музыка», выпущенная по материалам Первой всесоюзной конференции 1988 года. И там хомус Иван пишет о приемах игры на якутском хомусе. И там есть простейшие значки. И на основе этого материала хорошо было бы выпустить книгу сборников музыкальных произведений вот виртуозов, хомусистов или же победителей республиканских конкурсов. Как вы считаете, это возможно? Mm-hmm. Спасибо. Сибирь телефон лыкка өтөкүнөн дарабыларын. Алло, добрый день. Вячеслав Валерьевич, Дмитрий Дмитриевич и ведущая эфира. Это Усалдана улуса, Сандаман Дьяконов. Я еще и куда-то не терьеру лоровики. Антон, сахана хакадепту хомус тупол лагаде. Куярга космоска тия интереги битаде. Онан сахала биллен олоробот. Я вопрос паркиребен. Тауан бир шултан детегетте. Я автономуктар, я кайда гытанлар эбите. Тэ, кей сенгэрэри. Иди бастагы. И кейм боллагына, я тогуз кайлагы, онна мугутур кайлагы, нагарада та бирие тугуйде. Яндар сюдда улан бирие турараллар бұгылак. Че, ишин боллагына, бо... Ito muktar kelerler diye deyince. Ya o muktarı sergaksiti iyi kaç gün ustada sergaksiti evet. Maktal, kayda. Maktal. Hep iyitilerin hin maktal. İste. İste bit. Ага, тете бастыгы вопроска эпитте ходи. Бу бастыгы вопрос. Икки тыллах комус дейді. Икки тыллах комус дейді. Икки тыллах комус билден тұран бу
билигин осынан атылаачылар отполургор хүннүнэн нар бир тылла хомус атыга кини баскы баһалан көһлөн атыланар. Ол гынан баран улох бир диленемит бу устар анан хакаханан ген анан бу икки тылла хомустарын орон бир биттерин тон атылыларын иген көрөм билебит. Той таха биле тарда жаачылар ен хомустарыттан улуханар этен артыстар бу дити анды дүйр туус хомушута хомушуттар ген бәдерин тус коллекциялар ген ник инструменттер дахтырын мен чөпчү ген биле. Онтон итинне бу тардыган багалах кихи итинник тугун багатын билден туран ууска этен нада ол ууз эти чагыр холубура бу толурачу тардачу төлбөк кихи барытта онтон хайыр булай таянан оңорор буллади онтон ти тыгынчы 900 агын агысыллах всесоюзная конференция материалларын эттигит ити бихи бир самай жоон воннаттан кең туттар материал бут болар бу материалга билден туран очо тогуз союз бары представителлер бары кыттан тураллар ону этини чакчы миники либинен өйүбүн чакчы жаңы ити андойду виртуоз комушуттарын муңутур чыпчал айымнелара тухунан бир силге түмүлден материал болан такаллара дак туох болуте жоон үлө болуте онуттан билден туран эти вопроска салгы үлелехер боллак бути. Надо сказать, что интересная вообще идея, но очень кропотливая будет работа. И здесь нужно отметить, что вообще вот наши ученые, они как раз-таки вот в этом направлении являются передовыми, поскольку они впервые начали перекладывать на ноты хомусную музыку. Хомусная музыка, она вообще как бы в нотах не записывается. Вот наши ученые на базе СВФУ, они работали с Ольгой Подлужной, она закончила высшую школу музыки, по фортепиано имеет высшее музыкальное образование, и вот они как раз-таки разработали систему знаков, как можно перекладывать музыку хомуса. И это еще раз подчеркивает как бы наш передовой опыт именно Якутии в сохранении варгана. Өсө билген итин хашуу кенигелер тахаралар жохолбура биле комусчут тухунан биле штрих кодунан үчөбайдык тутатма оньон кирен барат же онну кейин кенигелер аны технологияны тамбилен туханан оңрокко хөп булу ди жакчы билген беги виртуостор анды до виртуос комусчуттар ди буллак бүнө кени айымнылырын биле анан дискелерин рекордёдөк бүнө кенсе дергер хыртак бүнө систем билер кырыртак бүдөтүн бир хилге барда түмүлден бар болора болор эти хүдда чөйө ди мидни тузбем үйүн нотун миллион тро үле булан гарылынан эле лехана ди. В этом отношении, да, вот мы же создаем центр цифровизации культурного наследия, да. И вот именно музыка хомуса, она должна тоже туда попасть именно в виде записей, звуковых записей, чтобы это была такая библиотека, которой любой мог воспользоваться. Джерем, он эти сандаман ыйтыларгар, ылдыттар бүтүн. Сандаман ыйтыларгардан сихили хоруйдата хакини үс вопрос бердеди. Бу манна ылдыттар тугунан муңутурун кыйлактар нагараланалары. Бу биги тон бу ый хаңатыгар улухан презентациядан турабыт. Бу андойду бир тоос комушуттар болбут жондор тугу ылаллары, тугу кателлери ден. Онно 3 минут халла хаңды колга салды. Үрүнкөмүз белие маннатан анан бу андойду виртуоз комушуттар деген бу белие үсү 11 кылла холоксуен турар ол белиени кинлер ылыктара онна бигонну тыгынча ухачыттан ылыктара Оқсай программа 16-сыз, 17-сыз, 16-сыз, бұ 14-кі, 15-кі жөкел бюджеттер 19 көтенден бар ықтара. Что много будет зрителей, поскольку у нас вообще такая возможность проводить мероприятия в стандартном формате, то есть с участием зрителей, живых зрителей. И вы помните, что как раз-таки в дни СЭХ мы в том числе фиксировали рекорд Гиннесса по одновременной игре на хомусе, поэтому надеемся, что как в очередной раз, как в былые времена, будут принимать большое количество зрителей. Кто ылдыттарга анжаги тох культурная программа белемнеди ди ханна ылдыктарай тугу көрүктөрөй. Төтөтөрөгү биги осынан бу арыды ыктырын илерне түбөһөн болорун тарыхан. Ол гынан баран биги хандыкыр ыгын хандыкыр бөлөгө баттыгыга, ол гынан баран биги 16-17-те калбаңнабакка көрүктөрөйне булууга, 10-агыс чыгылага бу ханала сулугун ыгын таһарын көрдөрүйөк бит. Онтон 19 ортодойду, онтон 19 чыгылага төннөктөр, ол гынан баран олох агыяк кийине бочоттачы ленер, чем 2 кихи туха уяха билүүгө бассыктыра.
Олонхогар. Онна кимнях басталар? Онна мен Дигафур Зайнединовтен Уфааттан келер почетный беги. Отон гаджипут андойду виртуоз хомушута. Онна леота дагавими андойду виртуоз хомушута Японияттан келер жер гаджипут. Тый, наха чойнди. Жара беребит түміктен әрі ғайық мүніті қалла, онна 2 мүніті құрды қаллы бұлақ. Түмікке, жа бұ батша олақан тәрі әйін өттон беги бәбіт бұ қораппыт олақ тынылықтарынады болуға де. Бұл флешмоб болуын, арас конкурстар болуын, выставканы кәләндер көріктерінады. Тоқтен үңірі әтейті кеді. Ну, очень интересно, я думаю, будут конкурсные выступления, поскольку действительно мы многих исполнителей впервые будем видеть. И, в принципе, любой желающий у нас все мероприятия проходят на свободном входе, то есть бесплатное посещение. Все кроме гала-концерта. Да, гала-концерт, конечно, это ну, самое такое грандиозное событие, где будут принимать участие финалисты конкурса, и там будут представлены самые лучшие. Вот, гала-концерт тунай дека. Гала-концерт бігіне 18 чиғылаға, кейі 7 частан болуға, Бұсақа театрыгар. Билеттері уже аспыт субототтан атыға тағыстылар. Барды бүтті. Білеген өттен, номнок үскала тұралар дейдер, бүтен әрді дағы болады. Сыната алталы мөхөктен. Наха чөйді. Аллах қалбаңна. Оғынан баран, әтеймәді күнді доғаттыр бұманна, өте оған ғылға бидді болады тірәйін, олығын әтіне лоқ мүтчі тұппа қағат кәләңгіт, билеттері Саха театрын қасатыттан, әтіне қаянда анылаңғыт, бұ жоғын көстіңі көрергі түгерің ұрабын. Әті кәнсер аға сефірге көстіңі да? Оқ, әті кәнсер ғабылақ бұлығы, то әті қаке запистан барын кәлін көстіңі, оны өлігін қытадың. Сөп күндіз тәчер бит, бігі бері бит түміктен әрі бұ кәлі, бүгінгі бігі ұлжыттар бұтгар мақтаны қайын, бүгін бігі студия бұтгар Сахар Республикатын культура, оны духовнас министрин Собиачыта Владислав Валерьевич Левашкин, оны қомыс Анды Тау Тюмелін директора ұлжыттата Дмитрий Дмитриевич Бестинов. Бері бит үккіз түхіме қалып. Күндіз тәчербіт, көрі өтчербіт, бігі бейребітін салғы біт. Бүгін бігі бейребіт үккіз түхімәғар, жа күм қағыат қандық үтуе сонуннардағы істәчербітігер, көрі өтчербітігер анан. Бүгін ұлжыттар біт, Сетим Медиа бөлік генералі директора Степана Владимир Николаевич, үте күннен Владимир Николаевич. Аға, бағалысты мендекі көрің? Ардақ бұт тоқтау бұт? Тоқтуыл еге, түйе тұрар. Түйе тұрар, да? Наға чөй бұяңнағы ардақ түсті, оныттан бігі бүгін студия бұтығар бұ кәпсеті әрі олары бұт, көрің әрі бұ ара сұрнал бұға кәлі, қағып бұт себеге де нөмірдері балылар, кәпсеті бітін сағалғыққа жа. Әге бұ... Құтыры күнні әкемінен наға жөйттері әйін ұтары ғыл жарып кетті. Итінтен ағылық қарым, барын көрім барымын наған тірігерге әтім. Антам бұ қағытшыттарға сылға иккеті, олақан әтергелі саға оттуырын күрдік үлі ағылына, әйті сұруту темата. Бұ білерге күрдік сетімеге де бөлің сақалы, همای البق تهران تهرانه قهوه‌تی خورنال تهران بلک بود. اول کردیم با کیم قهوه‌تی بکار بیله بید. کیم قهوه‌ت بالانه با بلینگیت همای البق صورت آتشلخ. وانه با حقتالن کمیسکینگ حقتالن ترگاتیگه جه. با بهت اولخان کلیپس کردیم بالان. اول رو بود دین اتیکه اپل. تلویزیون میکرد اپنا تلویزیون یه خاله. Оны там бүкіл ұлғаны тұтан олар әді. Енді интернеті кейі хақалы тұлы үхі грамматиканы табағыры үнінген бартын сөпке үйтарден әтір кілі бат. Үйтін ойбан-ойбаны мәсетеға. Бұ бігі манна кәлемеді де кәпсәрі олар тағарылар бүкін қағыт. Күрілген хұрынал бұ ұс ұран әлманақ. Оны түй жан байдам ден сұрынал. Бұ байдам ден сұрынал қанық бағарар еті тұн жоннар әтелдер кім кілі әністер оны әті тұқ тейінен атылар еті популярны еген сұрыналар ордық болықтыр әділдер әп. Оқынан ма бұ байдам үлі тұғынан сұрынал хама әлбәк тирастақ. Әп, қағы? Тираға да. Тираға білінгі тәр қасы үкке түгінші күрдік. Ну, тұғаны туран туға.
Ну, хакерлер бастынга дейін кирадил. Россия дүнен национальный тылынан тақсар республикаларға хамы улған тиражта хурун ал денер ити. Тинтинг мәні готақ. Жәрі бұ ханға нөмірі таққаны тұрарды? Лымыя бәсия. Ити сылға алтата таққар. Отын ти тарахмет туғына кепсир болаға сыры айы беген тон ханатта ханға немалары туттан, оннан тон ағачылар бұтын кітетінлік тірәйінлер бі бейіні жүгаталла. Түмер болла қача ағачылар бұтын. Онан болай текім, үрін түн күйма ден акцияны білім нәмінді четвер күн тағарық тақпыт. Номну өйім болар әбітті. Аршын жетігер. Оннан тон келбет жоннар әлбәк бейге білейлі ағартыста бұтын көрсі өқтірі, күйім қағыт сұрналыстарын күтті, оны тұн бұл үйләбет қамнас бұл қайдаңа құлдарын білсі өқтірі, оны тұн тегір оғы қайдан білсі өн көрсетен арықсы өқпіт. Оны бір интерегіне үші көйт кәлбет жаннар қағыққа құрыт өқтірін сөп, ол қағыққа құрып бұл жаннар өсі бір ақ Семяга. Семяга. Илинка бігет дем. Илинка бігет дем. Оны болағана сүйбе чығылаға оңыта бұд. Оны ті илинка бігетге болағана қананың ұлы бұд. Тәрәхен. Оны күттар. Ческа күттіксерді. Күттар жанлар болаға тұққа. Бес бұ чапчатыйлі қын. Бес сыйын алтта, 16 күннерігер күтті бұд. Хұрытуға күтті бұд жанлар бары оңылар. Ондан бір жаллақ кейеға бұнды үрім көмісті ғыналақ. Эти бесігін үрбе күні көрші оңынар да? Оңынар. Ол қанына болары? Қайдақ болары? Так, бігі социалны сетімдер дәқпіт. Оңынар. Білі нюшалай тұқа, все у нас как у людей дейді. Даға қағылым, білі тәргелі бұлыргілі бұл қағытыры күмақынары тұтағы жандар бұл батақпын, социалны сетімдер дәқпіт. Оңынар тақсан көріктірі. Өсі бір ұлақан тұғы бұл ағачылар бұтығар бәлемін әбіпті, оның тавағырыстар бұл күттіғанлар. Үхі бейді дәден бар, әп, ұрыту лақпыт. Оны бұл үс хақалы тағырыға, күмға, күрілгенге, байдамға, құрып бұджанға, аны күйін тұғы сүйілі ақсұрту оңыта бұл. Оны бұл анатын хамай ұлақан бір іспет тоңырарлар. Болар, оның тұн атын бірістер бар болатшылар, болуқтыра. Әте үсті бірді ден акцияннан сұрттар бұд жоңға болуға дейді? Үхі бірді ден. Үхі бірді. Болады, үхі бірді таптаққына, үйкен аттығынша, ғынатап, ән бұл байдам құрын алынлаған, күрілген ұлаған, күйім ұлаған, сәт ауылыннақына үйлі оғаныға күтті. Оның тұн бұл бігі өссі білігін үті балығын олар ебітінен, оның бұл информация әйгетін сағылығыр ғамиян тұн үлілі хекпітін бағыра бұд, олығының тұн бұл ағачыла бұдын әлбәтәрі ғына бұд. Оның тұн өтергәділі қағыт, қаған бағыра қолтатын өтер бәд. Бәл оның өте кім, мен геройдарым тағар бұд сұры бүджаным бача Нөмір біт бар дұ, ордынна дұ, жамуты өттігетен кәсті біт. Оны ламыт, оны ән тоғылаған үйді. Интернетке тағар бұл пүттініп көрбе құны. Интернеттен кейі кіғамма, нарттауға. Бейеға, бұны кейіға үйді бүнік бүтінен қалары, кумаға, оны ұланған арияң көрева, жаңғар көрдіраған үйді. Білген бейгер үрсер біт, бағалысты бұ бесейін алты. Алтыс күнтен 16 күннергер дереде. Ете шапшетелі ақсұрыту ролігін бағалысты көрдеріңден көрді өте біт, Мария. Саха сарғыла сарсыңғылнарғар, асы батақта тікірдегас қаханылағар, күм қағыққа сұрыттарын, сахаға тұлын сайынларын. Сөп мақтана бұд, жәрі білігін аны күм қағыт сүрін редакторы Иван Иванович Гаврилевтан етіқтің бағарамын ұтын күм нұрот тапталла қағыты денерді бәтті. Не денерді бәтті. Оны бұ, ән бәң ұты тоқ тиханығыны, опсайынан бұ қағыт
Джон Сергем тапталын, убастабылын, үрүкиндер өтекете хэр боллақтары деп қағыты тебеге республика бұд кен олыс, арас уыстарға, кранихелектерге олыс кетехелек күтілек соның номас кепсәніне қағыт болар. Тоқ солталағы бұ қағыт, онын опсайнантын Джон Серге тоқы таптыры, күйтері. Өтінне туақтен болады. Өбегенін аға таптанлар дегіле. Әлбек баққа ғыт барыттан біл таптылыр әбәк болан, ұрталылар ден болбақ. Құжаңы туғалақ болады. Бәдірігір туғалақ информацияны лалар. Өнна туақтаны бүдін түбілі. Оң ұрғатан тұпсарылы бата. Қанығыр бұлас қарағынан көрім болбаққа дұу. Қанығыр бартия духаннар бахлаахнынан көхүлээхнинен эгин дем болбак. Бихи опсайнан бу хакожон угор тугалак, надалак деп информация битен бар. Нуга хатыбыт, киллер хатыбыт, ондоттон худо гутунан хурябыт. Билин ха оңороңоро, билин ха үйдө өмсүй бит, билин токта ки үйдө бе жылы бе стилдин хурулу бе туруктар бар болалар. Онну курдук болбак, көннөрү кепшети тылынан бил стилин эгин худор гутук, жоңго тийим. Тегине ондоттон темалары метод уактет. Бейгурут суруту кампанияда болдуган кериен таксир эти биде. Нехилеттери, нехилеттери улустар улуктоктоо бакка янан таксир эти бит. Бу ыры болуу вакыттан ылла же бүлтү сар буллан каалам бар бакка келбекке дейди бит. Инде гана модотту уактен. Нехилеттер кадерге шуй ба. Бу аспыт немер актыгы туго бүлэ этиги, туго бүлэ бетиги ол кухаган до, бу кухаган до. Отине уакты хана актыгы нэгин дишкей ба этиги. Бил гимени бу немерде имени көр дүгүттү. Бужар багайду, хайдагайду, хин агайду эгин диди. Шуй ба этиги. Постоян нинген нэгин бил кепсете кадер болон жон туго хана анолорун туго, бутун туго патагын эгин не бетим тим тим хин били. Опсойду биллах болот боллаган ди. Он тубуду то бахас үсүлө болду ду. Бу билиги ма наги ахалган оро буду то бис буллу бут то тен тө атанарынан бара келе хатып бит. Муну тун манна келен то бу телевидение атакса бит. Бил хоро хоро телдери. Бил де көс та атан итиги хекурук били телевизорго таксарын. Мен калгаттан таксам. Итиги тенке келмеди. Жон Херге билген опсайна канык темени хөбүлән манна интерьерген көрөрүй агыры. Вот чоп чон нук тем бу кихи харас харас болло. Кол бур тёрдон хаста кихиду, агон хаста кихиду бин тили хет устухунан ким болар барлары бири бирин тили хет гиллер деп. Кимере кол бурам бу устар гандыны итластака бу генерал не директорге булан имир Степана хориуларын ха сеңе эре биткенин ха шуй дигыр тар диллер. Ким не аре имени агар бу турута бу тилдер. Киме хайре дер жонну абахыны абахытын абахыты шугай бола чи диллер. Итик бутун. Спортсмендер спортка сыгыннага агалдылар деген курдук. Очогуна билген коллаборатив улустарга нэхелектерге аяңы токтон турат да оло кабетер айтты. Ото булан барга тийбиде. Жыталыйбыт. Толка каяктык да. Келин бу канна хырттыгы дей коллаборатив командагат. Бихи келин канна хырттыгы дей. Менге кагалас. Ото чугас кетет. Уалданга менге кагалас кетет алабыз. Жон ханаты кайдага өтө жон эхини күйтер болоктаг хем бир бу. Аналлаты хуруюла тустаран этер болохнатын бияга биллер журналисттер үлелиллер республикага онотан каз би дүйнө мерге хурда улахан болгон тоорулан онлардан хурулардан бэбин этер болохна мен каз би дүйнө мерге тонтуга мет сурян бирер болохна атам бу билген тэдаган генеральный директор бундаганы билген опуска хаджар курдупун окнан баран недела эн иккине балаган бирихтакын ден тохт Нормал. Әчербіт, көрі әчербіт, біхігі бейрібітін сағалы бұд. Бүгін біхігі бейрібіт екіс түхімағар күм қағыт сүріні редактор Иван Иванович Гаврилев кәлін ұлжыттыл ұрыр. Онына Владимир Николаевич Степанов, Сетим медиа блог генеральный директор. Дәрі ролик қол бұбытта режиссердарым. Аха, бағалысты. Лиссүр алықтан жақтан тұлғары үшігейі оңыраға тер кеге жағамелі. Оның кеге үбіттен қар Бәлігі да кемчілі әбет.
Тағжар тұмы бұр қалыңны таңын үшігендік ағатың дуы. Ден қығыла ғайтыттан жақтар әрі барта болмылар. Анық дуы. Сәбдәрі Лили онна Нүргін бәшіген күтті лағыр олығы бегеге көрін ғардығы жәрітін. Эти әтен ғардығы жәбе ғат тұқ сұрту қылбыр поштаннан ұйтылылар әтен әтін аңғы үйе әтеміні тұғынан онлайн сұрту әме бар бұллағы. Білген сұрутарға арас нема барыта бар. Бір болғана бұ QR кодынан ден, бұ QR кодынан кейденген, бұ түліппенгін ұлаған, оны маны көрдері қарайын ағалары. Түліппенгін ұлаңы маны көте хатыр жанна білелер, қаны барар батына кейден барыңын біле. Аплата па QR коды ден бар батын ұлаған бұл ұлаңына бұға таққар еті бейіт оқпытығар. Еккіз болғана Ити гэддэг почта тугар сайтыгар кейдэнгэнэ мэ таксы хэнсэп, ата таксан хурут ву хэнсэп. Ону тахынан болана, бу манны куар болана бихэ токпу тугар сайпытыгар кэмуру бар, онна кейдэнэ мэ чолкайдэг ылан суратан барэ хасэп. Онна сэй худургу тук тэлэпэнэ нэнэр ян баран, мабинэ барнан худургу. Ону тахынан болана, кем устыгуддар боллахана манны тэлэпэнэ нэмэрэн сыры ай бэрэбэт кахэкка, онна зуана атакына Бейгілі әппі дүші баты істен, сұрынан барытын талаттың. Аламай бағайтық барытын бұхарам бейдетті. Бейтің ұрам бейдетті. Тұтанның мобилінай бағының өтілің көбір болмақ. Бейі қайтылар керелілер. Істебет өте күннен дұра боларын. Тұру бұру. Науштық күдің кәтін. Аха, дұра бұ, істебет. Бұй өхә біреттен жылысқан баппа Бастатан лақан мақтал, яқы кемнарға. Витимен аларын ақсамытан да көйбат сақамық дегенен тұлбытын сөтер бет бітір апып ол өте. Оны әйге етілбіт түрнақ сылдергар ұлақан төйі күйіс болағыт. Еті білеген әйе қағы әккітін күйіміз арақтар үйістіңдар, үйістіңдар әді. Оттан бәлір ханалары әттер болақтары де. Олағы де өрес пүйбілікі, үністіті, әмен дейін кетіладық әне оғылды бәкіна күйімдер тұл бастыңдар етісі үйі дейін әбәтер болана қамтары көтетен ағылан білім түмәл үйін дейінлері сұрыялларын жану тая хатана ағабыт дейін Это сиха өйдәчілер ханараллар дияны бөл. Тұлбасама тұллары бе, сақалы дұрғанлардыр келдер яқты әқпет. Тоғы дейдәққа сақалы дұрғанларына нәрі саңарар болнаққына, ара еуіреген өйдүйір, білер көқтанаған, ғанна таңара етағалы әртей яған. Сөп, мақтал болын. Онтан әте, тоқта, бұйыма, кейбейді Онтан әте білім, онна түмәліңін дейінлергіт, әте бастан әрі әйінді дейінлері, жон түргіндік үйренері. Дәті көрдік, аны тұрам анық үйіпілі ақпын. Әте болжымар, Николай ола болжымары кәтті бастықы ойкологыя, түм сүйтігер, бөле жажаңы демиян дейінің ұстағы жеппіт, онан өйдерің бола меген аттан өте ұйбан-ұйбаны білеген. Қайтығым мұнық мұнық, өйдем бұл ғалғады. Өйтігім мандық, жәйе ұлақан тұтақ жоңғыттені. Қайгүйір аңардақтың дәдбі санарттың мақтанным. Әй, бірі мандық тоқ күйірі өйдерді. Қанық түр жиға тейбіп бітер, ол қатынлара паспар бұтын көрін-көрін баран, олара дәні тұға дебетер. Три Ивана, я сначала подумала, что какое-то маленькое государство думаю, что все русские Иваны переименовались, шпионы переименовались под Ивана, диганатым дебет, күллер де дебетінде. Әйдәті өттігін итарғым өппін. Әйді бұл бас көз сақатылын тарғата әтігі жердіңдер түріт ақытыр солғыт өрттендер сана ки барду әбетар оны отай өтарағатты.
Сәп мақтал өсі бері еті барды, ағалан көбейіққа? Көнінен. Дұраба. Е, күнбәрі ағаттәлемен әпелге тақы бұдынан. Үгей тай қоқты бар бақпы. Е, ұйбай бамағыш сөп кәтпілі, жаңға кезімде бол бұнген. Онтан мен бұл саңара сандаман жақынап, ұсалдантан, әтті бұл бұға әйгі тұш күтігер әті ататым. Е, тұғы е, аға кеге түргеннік кейерін қатшеге оғымақ мөлті. Біреге бұл соттылар, онна тұмылар, сот, қораттан бұл оңы кейбілігенне, бұл оңтан 200 күн тарылан, тұғырылан, төптірі келер. Сой бұдың кәнді ағалары бұд. Дәбі қаған сұл сетейілдер дейіліне. Әтті оң сұлынан кейді дөген. Мақтал. Жәрі бастығы үйті көппеттек қа. Так, сақалы аттан үйті ғынан дейінді. Үрку аққыты қар. Оты туақтен. Үйті жұлырған дейін бол бұды. Митәрі баппағай дейінен біле бұды. Жұлырған баппағай дейін бол бұды бітті. Тол кені үркөттен білсер алтыс бұдаға кейбіп бұды. Тәңгі біліктес біппі қас он ғыл болы дейік қаду. Оты туақтен үйті ақалы аттаны де туақтыған жың науылған приоритет болуықтар бі еқі. Білеген бұйтшаттар бұды оннаманы ғоғырынның қотынан баралылар келелер, омғырыге Кейі болуын, индиен аттаттықтары болуығынан барын. Қаған әретеме кеттілерді, Москваға үйттейен барын. Икі үйбан үйбан әпсе еппіт, үйіз кейіпіт Иван Федоров дейін. Оны керағың ол болы тұр әрте. Оны үйіз тұқтағының ұтшағамай ғынна бат біл Иван Иван әпсе дейін әл жұнлар келер тұралары көрен барын. Наға ор бала бұттары бұл. Қайыра үйіз пүйенлер келен барын, ғымияннан білін, ұлчалы білбәп боланлар, Иван дейін атыланлар, ғұруна ғыджалар бұғылақ дейін. Документ бұтын еңін ұлан бәрі бер келер дейін. Иті қолы бұрым, Қазақстаны, Қырғызстаны, Орта Азия республикалары, ғарты бұл Кавказ, қыда Поволжияғыда тие ғырыттақыны. Иван Иванович та дейін, кейі бар ұты білі күлігелекке, білі үге құхуан бұғығыпты бәң қалақын. Жақтар бар ұта Мария Ивановна, Мария Николаевна, Әрінжон Николай Иванович еңін дейін, тұқты білі кейі үйгерді үрағар тұттығы. Хақа жонна сақалы аттан яқтақтар, әті нұрықта ұлған приоритет бұл ұлықтақ, әті бейгі хақа жонна бұқа бар білу. Бұл аттарыттан кейі күбісті ғыдебатын күрдігі шығай, бағай білін кейі бұл ғойтын масса байдығы аттаннан әрелді. Тұқты үйті қампания өсі кәңен бар. Аттарын ұлартал Сөптен еті бейгі ұрқыту оғынан ұлы оған кәл біппетінен тұңынып, әбәтен күрдік болы, Мария дияққа, Матурона дияққа, ғынды дейбілі атты ғыл ұрабытты бейгі құлы оғын. Әтенде ола мен түгі тәкпін бағырамын. Әдір коммунист көлі әріттіқпін әте, аң бастан хақалы ап көхөбінден ала сот келі әжібеті. Жоңы күтті бейгі кенені өйе әміт әте, сақсалар ұлба болы хатан, әме олақан сәрейіне аспыпыдан ол кені жа қотон күйен паспарын жекелен жа ағлағы сот болым ден келбетін тәйін еті олақан мен ханы әқпадағын баста кеті қамсағын әті әті әлбі қағытты ғылаға тәйін Ото ти твох тен. Оно се твох тен. Ти сот тулар, сот тулар ту на почтелара ол борол енергиерин ту на ха дел бахте ти истен истен келди. Биге почтелар генен ти ти би хай будун. Би яха ман дол гот бит бевит системе лах будун. Нехи го апсо ро хуман диллере. Ол федеральный почта хулус патин биге гот ием бит. Эхи ба стан бо горот та хован на вот туга халларан баран ген индиен нжа хайат бит хайдере ира хати ро. Осе ти бейлерин лохтах почтеларин боруя боларда. Логистика системе лектер. Оттон ким билгин эти почталар га бихентон эме бу уйтынан сурук суру якпут. Баран ген ара таргатар кынан логистика гатан улар те катын сеп тоден. Оттон кинлерге эппит курду гитип борогонга тер борогонтон төттөрү биле арарылан келер боллар. Та 2000 баппагай гай бие бенет емет эти. Тыллары хақатыта неге қанады, түрген бағыты кейдер дейін еті қолы бұры түмел, білім, әңін дейді, ұрбан. Оттону, наға ұғынны ғонерей дәкті кейдер. Ұрбан дейін үшіл бәтші ғылып өтін ітті бітті білін еңі дейді, өсі-өсі-өсі предпринимательство дейін ғаңар олыр жоннор. Бір қағыт күйінен тені бардың кейі қайба деп Бир қағытынан әрі бол бақа радиядан, телевизерінен тоқ бар еті, ұсақа радиядынан, викторияларынан, қатын қазаттарынан барыларынан, массированы бейді тоғы түйен кәрке ағаяқ
туғынан көп кылгас кемеңнен кийете оттон ите бир хагатын энер биликтеһин хагын кием. Мата мен кардахнан тон сүрдәк түргенлек кийде деги барта урбан билим. Биге кол бара урбан билим дени түмел дени туттабыт. Аны туры тебе хигит окуй да бу тыллар бу полбатага. Бир институттар бүбле биттер бу тыллар туттун генлери. Муну мен ите туга темен да бу тоо республика березиненин ден хурият дегенден албакта кепететим кинама эби манг бахарыкма. Мин ите хебеске хаганагы бешаттан улабыла дигер кебин ол сагаттан же манна бир улахан айдан болар да бир тоо хакалы төрөт дорогон көспөп бетпиди тоо бу пробыталса кыгамматы идем болар ите отом пробыталса кыгалдан же кытынча бес сыллар деки баста кети баарылак тыл жыттаксыбыта ол түмүгүнөн ол пробыталсатан биге народ туросутнан ите республика президентин хурюллук тактын тагыстага деп беге кагачыттар ол кара кинегенди тутуганмы тонан үлө кийбит анан бийти айбыт тыллар бу болбатактар кара буутан бийти кыгыл кинегенди айдар атын темага калыгар тох берибит түмүктөнөр олок бу бир эки мүнөтө каалла маныка якка же бу чапчатыйла хурутууну чогунам бу ый токсуз күнүгер эхиги артчы жетигер тийдакатына дик кеп 5 жастан тийдакатына эгеже сүйлек тока кимдер каяктарын сөппулади онна тийбит жаннат таят сүйлектерин сөппанна сурупжан анна сурупжан ондор тийен болбатак бу кейкис бу чепчетиле 6-тан 16-ка да жиелериге ханнера тааттага дугун таарга да олорун бутжоннор бука бары тирелдер бука бар олор бары кийин инде көрүп турган кийбеттер Ону балана бу тоокка артык жетиген бир жандар шанстан алар деп болот. Аха. Сөп жаутуп секунда калбы дебит. Онун күндү доготтор бу 6 күндөн 16 күнүгө дерки таатын суруттарын онотон бегит сыналах бириги сүйөнүлүк катын сөп доготторунан кытаатын. Кын кандаганы агачларга биле комоп бутадаганы качество тогок. Таксыбатага хок анан эге багытын батын толорбут. Мактал болоктон бүгүн бияка келен ылжыттабы кытыгар көрсөккө дери дейбит күндүз таачарбы дер көрөчөрбү дер. Көрсөккө дери.